Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem aɣrum-agi-nni bac ad nexdem yis des sandwichs. Ssarameɣ la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d aṣalaǧi, xemmeɣ-as lkas n waman imuẓɣlen, lkas-agi yettawi 220 millilitres. Dagi-nni rniɣ-as taɣenǧawt-nni tameqqrant la levure de boulangère, taɣenǧawt-nni tameqqrant n sskeṛ. Dagi ad s-rnuɣ lfarina. Ad s-rnuɣ lkas wis sin n waman. Alors, en tout, xemmeɣ sin lkisan n waman. Rniɣ-as taɣenǧawt-nni akka i twalam n truniya neɣ la levure de boulangère, rniɣ-as taɣenǧawt-nni tameqqrant n sskeṛ akked d lfarina. Dagi ad s-tessemrayem s leɛqel, s leɛqel lfarina. Lmelḥ ad s-t-nerr toujours à la fin. Ur ilaq ara ad tesxelḍemt akked d la levure de boulangère. Hatay, dagi rniɣ-as taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n lmelḥ, ur tettut ara. Hatay, dagi ad s-id-rnuɣ s leɛqel, s leɛqel lfarina, alamma twalam tejmeɛ-d la pâte-nkent. La pâte ur ilaq ara diɣenni ad tili teqqur, ur ilaq ara diɣ ad tili liquide daɣenni mliḥ. Akka i twalam, xas akkagini leqqaqet, makken ara d-tali ad teṭṭef iman-is. Hatay, akka i twalam, ad teǧǧem la pâte akkagi, i wakken ad kent-id-iffeɣ weɣrum-nkent d axfifan. Toujours akken i wen-id-qqareɣ, bac ad kent-id-iffeɣ weɣrum-nkent d axfifan, jamais tesseɣremt la pâte. Hatay tura ad ɛeddiɣ ad t-ɣummeɣ akken i waḥed 5 minutes, ad d-uɣaleɣ akken ar ɣur-s, ad t-id-afeɣ yuli-d, ad s-rẓeɣ alluy, ur ken-ɛniɣ s tmerẓiwt. Hatay dagini ad sexsiɣ abrid amezwaru. Ad d-nuɣal diɣenni wis sin iberdan. Dagi tzemrem ad sexsim alluy sin ar tlata iberdan. Hatay dagini, nekkini uɣaleɣ-d ar ɣur-s wis sin iberdan. Juste kan ad tessexsimt la pâte-nni, ad tdigazimt la pâte-nni, ad teǧǧemt daɣenni ad d-tali. Xemmet-as akken i waḥed sin ar tlata iberdan, et ensuite ad teǧǧemt ad d-tali irkelli. Hatay dagini, nekkini rẓiɣ-as sin iberdan alluy. Hatay akken i tettwalim. Dagini ad ɛeddiɣ ad t-id-xedmeɣ d tiḥnunin timecṭuḥin. Dagi ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ n waman, xemmeɣ-as i le plan de travail, i wakken ur yi-tenṭeḍ ara la pâte-agi. Twalam la pâte amek i d-teffeɣ? Quand même tettenṭaḍ ciṭuḥ, bac ad kent-id-iffeɣ weɣrum-nkent d axfifan. Hatay dagi ad s-txedmemt akkagi, i wakken ad s-tkecmemt l'air. Twalam, ur t-neɛrik ara irkul, atan amek i d-ixdem akk timbulin irkelli. Yetteffeɣ-d weɣrum, Allah ibarek, swa txemmem akka les sandwichs i unebdu-agi, ncallah, ma teffɣem, txemmem pique-nique. Hatay txemmem akkagi timecṭuḥin, akkagi tiḥnunin timecṭuḥin. Sufella xedmeɣ-as akkagi ssanuǧ akken i twalam. Akken i kan, uqbel ad s-rreɣ asemsel, ad s-tmiremt sufella ssanuǧ i wakken ad yeṭṭef i la pâte-nni. Hatay nniɣ-d ad t-id-xedmeɣ akk akkagi d timecṭuḥin, neɣ tebɣam ad txedmem akken d timeqqranin, akken i wen-yehwa. Nekkini xedmeɣ-tent-id akkagi d timecṭuḥin, yetteffeɣ-d weɣrum, nniɣ-d Allah ibarek. Hatay tzemrem ad txedmem les sandwichs, tzemrem ad teččem yis ayen nniḍen, mačči kan ḥaca i les sandwichs. Hatay ssarameɣ d la recette ara tjerrbem, ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Hatay, surtout i unebdu-agi-nni, ncallah, pour les pique-niques, ar lebḥer. Hatay yuli-d aɣrum. Ad t-id-xemmem, twalam ur yeḥwaǧ ara akk ad neɛruk. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad t-mesleɣ akkagini. Ad t-ɣummeɣ, ad t-ǧǧeɣ akkenni ad d-alint waḥed 10 minutes. 10 dqayeq, après ruḥemt tessewwemt-tt. Hatay dagi ad t-mesleɣ ciṭuḥ. Ad t-ɣummeɣ, ur kent-ikkat ara ubeḥri, i wakken ad d-alint akken i waḥed 10 dqayeq. Hatan anda i d-ulint daɣenni. Ǧǧiɣ-tent 10 dqayeq, ulint-d akkagi lplaṭu-agi. Rriɣ-tent ad wwent à 230 degrés. Ilaq ad tesseḥmumt mliḥ lfur-nkent uqbel ad terremt ar daxel aɣrum-nkent. Hatay anda i d-yettewway, niɣ d-yetteffeɣ-d weɣrum, Allah ibarek. Ma t-id-kksemt akkagi ad tafemt d aquran mliḥ mliḥ. Tout de suite akken yeḥma, ɣummet-t s uṭercun, i wakken ad s-id-tefk l'humidité. Ad d-tuɣalemt ar ɣur-s akken i waḥed 2, 3 minutes, ad d-tuɣalem ar ɣur-s, ad t-id-tafem yuɣal d areḍban. Hatan, nniɣ-d Allah ibarek, ur tettɛeggazemt ara ad t-id-txedmemt, yernu yiwet dqiqa ur tɛerkemt, ur, voilà, wagi d aɣrum tfinyanin. Mi yetteffeɣ-d weɣrum, nniɣ-d Allah ibarek, ur tettɛeggazem ara. Hatay dagini ad xedmeɣ les sandwichs, xedmeɣ ciṭuḥ les frites, ciṭuḥ n claḍa, ṭumaṭic, yeqqim-iyi-d akkenni. Uksum-agi-nni akken i twalam, uyaziḍ, neɣ as-txedmem le thon, akken i wen-yehwa. Dagi xedmeɣ ciṭuḥ la mayonnaise. Ha-t-ay, nekkini yeqqim-iyi ciṭuḥ le poulet rôti i d-xedmeɣ, yeqqim-iyi akkenni s tedmert-nni uyaziḍ. Seftuseɣ-tt, xedmeɣ-d akkagi s les sandwichs. Ha-t-ay, ssarameɣ nniɣ-d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, partagez-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen. Ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.